Sak tongthokni bagwi bwsai bwsani slai phano se social media kotor kuk wngsio o jorao. Bwsai kahamni bagwi ta wngdi ta khaidi hinkhe bwsaino yakarwi tabuk kwmajak nukhungni khoroksa hamjwk. Patimung Sonamura bwkhasteni Borkhola amchai. Bwsai rutuk sini rutugwi manya wngwi naimwthangni yakungo kwlaijak tabuk. Hinkhe uansuk nailaithai kwlaikha TikTok, Instagram hinmarok bo beremo tong tabukni jorao. Bisi chuku swkang hamjagwi kaijakmani bwsai Manik Das bai Indoria amchaini Pinky Debnath. Nukhungo mailuma hai sajwk khoroknwi tongo. Noksa nok arini khuktwi bihikno social media ni kokno bwsai khnawi chajakya wngjakha. Bihik Pinky Debnath ni social media o 14,000 followers wngjak phano bwsai reels ta snamsidi hinwi saka. Aboni bagwi khakoywi 14 May salmario bwsano rwngnogo tunina mung pharwi kwmajak mukphlik kaisani bisingono. Yagulo bwsarokno auto malkhung bai khe nogo rohorkha. Manikni bupha sawi khnarikha, Manik bihikno aswk khe hamjago, bihik sanani swkangno yapharwi rio, bihik bahai khe tongna hamjak, hai kheno tongo. Aboni bagwi Manik koijao bwsarokni mwkhangno naharwi phano kiphilwi phaijadi hinwi saka. Hik tongtwtwino ganao kwrwi, sal hapma hor aima mungsa sawi manya Manik Das tabuk. Bini o koimung khnawi bwkha gelewi bihik Pinky kiphilwi da phaino abo se uansukthai tabuk. Choyawi naiwi tongdi Kubui Kok TV. ভিডিও করে, এর লিগে আমি বাধা দিছিলাম। বাধা দেওয়ার পরে টকছে আমার সংসার করতো না, ঘর করতো না, এরকম করে বাচ্চা দুটারে লইয়া পালাইয়া গেছে। পালাইয়া যাওয়ার পরে ধমকি দিছি, বাচ্চার কিছু হইলে মানে বেজাল করে। আর এই করা করার পরে বাচ্চাটি অটো রিজার্ভ করে পাঠাই দিছে। হ্যাঁ, mobile switch off করে লইছে, এখন কই আছে কি আসে কিছু নিখোঁজ। কি নাম আপনার মিসেসের? পিঙ্কি দেবনাথ। বাড়ি কোন জায়গা ছিল? বাড়ি উন্দিরা লালছড়া আছিল। আপনার বাড়ি কোনখানে? আমার বাড়ি বরখোলা। কি বিষয়ে আপনার বউ, মানে স্ত্রী গেছে গা বাড়ি থেকে? মোবাইলে টিকটক ভিডিও লই। আপনি বারণ করছিলেন টিকটক না করার লাগে? করতাম না, না করছিলাম। মানে আমি আশেপাশে গেলে মানুষে নানান তান কয়, এই কারণে না করছিলাম। তারপরে আপনারে কি কইছে? আমার কইছে টিকটক ছাড়তে পারতো না, হ্যাঁ, সব ছেড়ে দিতে পারবো, টিকটক ছাড়তে পারতো না, এই কথা কইছে। হ্যাঁ, কইছে তোমার সংসার করতাম না, এই কথা কই বাড়ির থেকে বার হয়ে গেছে। কবে গেছে? গেছে 18 তারিখ। এখন অবধি কোনো খোঁজ পাইছেন না? এখন অবধি কোনো খোঁজ পাইছি না। সে বিষয়ে থানাত কোনো মামলা করা হয়েছে না? জিডি এন্ট্রি করা হয়েছে। কোন থানা আপনারা? কাঠালিয়া থানা।